Tere tulemast kuulema Mis mõttes podcasti, kus teemaks on nii nagu ikka vaimne tervis. Küll aga ei tegeleme siin otseselt eneseabinippide jagamisega, vaid oleme enda missiooniks võtnud selle, et küsida kogu vaimse tervise valdkonna võimalikult olulisi ja vahel ka vastuolulisi küsimusi. Mul on väga hea meel, et te nautisite meie eelmist episoodi, kus rääkisime unetehnoloog Kene Vernikuga une ja vaimse tervise suhetest. Et te kirjutasite meile selle osa, siis saatsite oma tagasisidet. Kui te ei ole seda episoodi veel kuulanud, siis soovitan seda kindlasti teha meie kas Spotify või Apple Podcasti kanalites. Põhimõtteliselt kuulake ja saate teada, kas Eestis üldse on võimalik hästi magada ja millised siis on lõppude lõpuks une ja vaimse tervise omavahelised seosed. Aga täna liigume edasi hoopis uue, suure küsimuse juurde ja selleks on, milline teraapia on tõenduspõhine. Ja loomulikult ei saa ma nendest asjadest üksinda rääkida, vaid mul on külas Karina Laas, doktorikraadiga kliiniline psühholoog, Tartu Ülikooli psühholoogia instituudi kliinilise ja tervisepsühholoogia lektor, psühholoogia magistriõppekava programmi juht. Ja lisaks sellele teed sa tegelikult ka klienditööd, ehk siis võtad kliinilise psühholoogina vastu ja oled andnud ka varem meedias kommentaare erinevate praktikate tõenduspõhisuse suhtes. Ja tere tulemast, Karina! Tere! Mul on väga hea meel olla siin. Aitäh, et sa tulid ja noh, et miks me sellest teemast rääkida tahame, et milline teraapia on tõenduspõhine, selleks on mitu põhjust. Aga enne kõike see, et viimastel aastatel on üha enam hakatud vaimsest tervisest rääkima ja teadvustama selle olulisust, aga selle tuules on esile kerkinud ka väga palju terapeute, kellel psühholoogiharidust võibolla ei ole, kes seda võibolla vajalikuks üldse ei peagi. Ometi osutavad need inimestele väga julgelt abi ja meie tänase vestluse eesmärk võikski olla mõista, et esiteks, millest sellised tendentsid tingitud on, aga teiseks see, et millised ohud käivad kaasas sellega, kui abistajateks on inimest, kellel võibolla puudub erialane pädevus ja et kuidas siis üldse kontrollida, et millisesse teraapiasse minnes on inimesel selline õigustatud ootus loota, et ta saab asjakohast abi. Ma olen väga nõus, et need on väga olulised küsimused ja võibolla alustamegi siit, et miks on tekinud selline olukord, et kus on väga palju teenuse osutajaid ja võibolla nad ei peaks osutama neid teenuseid, eks ole. Aga et miks nii on? Turg sunnib niimoodi käituma sellepärast, et pakkumist on vähem kui nõudlust. Inimestel vaimse tervise probleeme on päris palju. Ja siis on vaja ka kuidagi abi saada. Tore on see, et vaimse tervise probleemidest räägitakse aina rohkem ja siis jääb mulje, et neid justkui olekski nagu rohkem, et vanemad inimesed räägivad ka, et meie ajal ei olnud midagi, et me ei saa nüüd aru, et mis nüüd toimub, et nüüd siis on justkui kõik tuksi läinud ja inimestel on vaimse tervise probleemid ja me ei saa aru, millest te räägite. No olema ausad, et see, et varem ei räägitud, ei tähendanud, et ei olnud probleeme ja eestlased olid suitsiidide arvus ikkagi maailma esirinnas ka siis, kui sellest ei räägitud. Nii et need probleemid olid, need ei lähe kuhugi, mul on hea meel, et nendest räägitakse ja kui juba räägitakse, siis inimesed julgevad aina paremini ka abi otsida ja nüüd ongi see küsimus, et võibolla neid spetsialiste, kes oleksid pädevad tõsiste vaimse tervise probleemide korral abi andma, neid on puudu. Ja noh, sina oled öelnud ühe sellise, minu arust väga ilusa lause, et kas te lubaksite elukutselise õmble ja tegema oma lapsele mandli operatsiooni, sest ta ju oskab niiti ja nõela kasutada. Et minu arust on siin hästi kuidagi värvikalt tehtud see üldistus, et miks on oluline mõista, kellel on milline pädevus ja seda eriti vaimse tervise valdkonnas? See on oluline just sellepärast, et kui inimene on kaua õppinud, see üks asi on kaua, aga noh, põhimõtteliselt on oluline ka sisu, et mida ta on õppinud. Kui ta on käinud ikkagi 3 aastat kõigepealt bakalaureuses, õppinud psühholoogiat, edasi 2 aastat magistris jälle psühholoogiat õppinud ja siis läbinud ka kutseaasta, mis on intensiivne töö, selline juhendatud praktika, kus õpetatakse veel oskusi, ollakse superviisorite kotka pilgu all, kritiseeritakse ja siis läbitakse veel kadalipp kutseeksami näol ja siis tegelikult teadakse ka praktiseerima tõenäoliselt supervisiooni all, siis selline teekond annab juba aimu, et ilmselt võiks olla tegemist pädeva inimesega. Versus siis ennast ka võibolla spetsialistideks nimetavad inimesed, kes ei ole käinud sellist kadalippu läbi, aga nad on võibolla tahtnud siiralt head, neil on endal
paljudel olnud vaimse tervise probleemid, nad on nendest jagu saanud, nad on avastanud, et nad saavad paremini näiteks depressioonist või ärevusest aru ja siis on tekinud tuhin, et lähen õpin äkki mingit teraapiat ja siis on leidnud sellise teraapia, mida saab osta või sellist koolitust saab läbida ka ilma vastavat eelnevat haridust omamata. Nad saavad seal tõesti teadmisi juurde, et ega see ei ole halb. Ja nad saavadki mingisugused jupid, mingid teadmisi ja oskusi, aga probleem on selles, et kuna neil on laiem taust puudu, neil ei ole tehtud selgeks igasugused arenguteooriad, mis on norm, mis mitte. Seal on väga-väga palju nüansse. Ja kui nad teavad ainult natukene pealispinda ja ei oma laiemat tausta, siis võibki tekkida oht, et neil endale tundub, et nad nagu saavad aru ja teavad palju, aga neil pole õrna aimugi, mis nüansid neil jäävad märkamata ja siis sellega seoses on väga suur oht inimest hoopis kahjustada, sest nad ei tunne ära mingisuguseid muid märke, mis seal on. Aga saad sa mõne näite tuua? Milline võib olla selline olukord, et jääb tegelik probleem näiteks ära tundmata? Ütleme, et ma lähen hüpnotisööri või konstellööri juurde öeldes, mul on depressioon, mulle tehakse seal seans või kolm, ma tunnen ennast nende järel just kui paremini, et aga mis võivad siin olla need potentsiaalsed ohukohad, mis mul kliendina jäävad võibolla nägemata, mis sellel terapeudil jäävad võibolla nägemata? Väga paljud sellised käigud võivad lõppeda ka hästi, et inimesed tunnevadki, et nad on toetatud, on kuulatud, on mõistetud ja ongi saanud mingisuguseid nippe. Et edulugusid on selles mõttes täiesti olemas. Tahan lihtsalt mainida, et sõbrad on ka selleks, et kuulata, mõista, elukaaslased, veel tuttavad, et samamoodi sotsiaalsed suhted on väga olulised. Nüüd sellised terapeudi juures käies kindlasti ta teab ühte teist ja oskab ka midagi, aga nüüd need samad ohukohad, näiteks inimene võib ärevushäiriga minna sellise terapeudi juurde ja paluda, et tehke nüüd nii, et mul seda ärevust üldse ei oleks. Mina ütleksin selle peale, et see päris võimalik ei ole, ma ei saa niivisi teha, et ärevust ei ole, ärevus on normaalne emotsioon, ja me ei saa võtta midagi, mis on meile omane ja normaalne, me ei saa päris ära võtta, me saame õppida seda reguleerima ja et see ei segaks elu nii palju. Aga võibolla vähem pädevad inimesed üritavad siis ootusi täita, ütlevad nii, nüüd teemegi nii, et võtame ärevuse ära, õpetavad võibolla mingid nippe, mis õpetavad ärevust vältima või siis neid olukordi vältima, kus ärevus tekib ja tundub just kui, et noh, meil on lahendus olemas. Aga psühholoogid, kes on pikalt koolis käinud, need teavad, et ärevushäirite põhiline alaloidev faktor on vältimiskäitumine ja tegelikult pikas perspektiivis seda teha ei tohiks. Selleks, et meie vestlust natuke raamistada, võibolla oleks tark kõigepealt käia läbi terminoloogia. Et alustame sellest, mis on tõenduspõhine? Tõenduspõhine on see, et kui mitmed teadusuuringud, mis on tehtud erinevate sõltumatute uurimisgruppide poolt, näitavad, et mingisugune ravimeetod töötab teatud patsientile, neil läheb paremaks, et seda mõõdetud. Ja see ei ole lihtsalt niisama, et uurisime mingisugust gruppi, korraga tuleb uurida mitut gruppi. Ehk tuleb vaadata, et kas see meetod, näiteks kognitiivkäitumisteraapia, mille tõenduspõhisust on korduvalt näidatud, et ta töötab näiteks ärevushäirega patsientide peal, seal kõrval peab olema veel mingi meetod, mis ei ole päris nüüd see teraapia, aga noh, võibolla käiakse koos, noh, et midagi imiteerida seal näiteks, et käime koos, on grupis mingisugused vestlused, et aru saada, mis asi see on, et kas lihtsalt see, et meil on sotsiaalne tegevus või siis on midagi seal selles teraapias niivisi iseloomuliku. Ehk me püüame panna siin nagu mitu paralleelset gruppi, need patsiendid või need inimesed, kelle peal seda rakendada, need peavad olema üsna sarnased ja see tuleb teha niimoodi juhuslikult gruppidesse jagamine, et inimesed ise ka ei tea, kuhu nad satuvad, noh, võibolla nad seal uuringu käigus natuke aimavad, kellega midagi tehakse, aga üldiselt tuleb nagu rakendada mitut meetodit paralleelselt ja see kõik peab olema eetiline. See on ka ülioluline, et eetikaprintsiibid psühholoogilistes sekkumistes on üliolulised ja sellest ei saa ka mööda vaadata. Inimestel näiteks ei tohi valetada ja nii edasi. Ka katsete tegemise juures, eks ole? Jah, no see ikka laus valeta ei tohi ajada ja see mitte kahjustamise printsiip on hästi oluline. Et sa pead mõtlema, et kas see, kuidas ma toimetan, kas see võib inimest kahjustada. On ravimiuuringutes ja ka psühholoogilistes sekkumistes alati mingisugused nii-öelda kõrvalnähud,
et päris ravimitel on ka alati mingid kõrvalnähud ja siis tuleb kaaluda, et mis see on, et kas see kasu on ikkagi suurem kui see võimalik kahju ja kui see kahju tuleb, kuidas ma neid kahjusid maandan, mida ma teen, mis ma ettevõtan, kuidas ma sekkun. Aga väga paljud sellised, ütleme siis, alternatiivsemad praktikad võivad end siiski väita tõenduspõhiseks, sest et see termin kui selline ei ole ka inimestele ilmselt piisavalt tuttav, et mis on see nii-öelda double blind study ja nii edasi. Ja nüüd ma võin öelda, et tema puhul töötas tõendatult toimiv. Noh, et Jüri puhul töötas, tõestatud, et Jüri puhul töötab. Aga et milles on see vahe, kas ma ütlen õigesti, kui et vahe ongi selles üldistuse astmes, et ma võingi väita, et Jüri puhul töötas, aga ma ei saa öelda, et see töötab inimeste puhul. Ja kui suures ma ei tea isegi seda, kas Jüri puhul töötas või mitte. Sest me ei ole kontrollinud. Me saame, jah, et Jüri ütles, et tal oli parem, aga no võt. No tegelikult on ju see ka, et platseebo on imeline asi, platseeboefekt selles mõttes, et usujõud on väga suur, et kui inimene tahab millessegi uskuda, et ta läheb paremaks ja see on ju see, mida peaks kõige rohkem toetama, et inimene usub midagi, usub, et ta läheb paremaks ja lähebki väga hea, võimalikult palju tuleb siukest asja ära kasutada, aga mingisugused teraapiameetodid, need peavad alati olema paremad kui platseebo. Aga spetsialiste, terapeute, psühholooge on Eesti maa peal palju. Kliinilisi psühholooge öeldakse, et ei ole nii palju. Küll aga terapeute jagub meil ikka heldelt. Kuhjaga. Käiks äkki korra läbi need erinevad spetsialistid, et kelle juurest vaimse tervise abi otsida tasub ja kelle juurest võib-olla mitte esmajoones. Käime kõigepealt need läbi, kelle juurest tasub otsida. Et kõige kuulsam kindlasti on kliiniline psühholoog. Samal ajal kliinilise psühholoogi kutsega tegelikult tehti ka koolipsühholoogi kutse. Ja nüüd hiljem on juurde tulnud veel kaks sama tasandi kutset, on psühholoog nõustaja, täiesti ametlikult ongi selline nimi. Kui kliiniline psühholoog keskendub peamiselt psühopatoloogiale ja sügavate, tugevate vaimse tervise probleemide diagnoosimisele ja ravile, siis psühholoog nõustaja on selline positiivse psühholoogia valdkonna tegelena, et paneb pilgu pigem ressurssidele, toetamisele, sellise inimese potentsiaali ära kasutamisele, tunneb ära vaimse tervise probleemid küll ja häired, aga eeldatavasti sekkub enne, kui see asi on nii tõsiseks läinud, et oleks vaja kliinilise psühholoogi abi ja spetsiifilise häire ravimise abi. Ja spordi psühholoog, mis ilmselt varsti muudetakse spordi- ja soorituspsühholoogiks. Nende kõigi nelja spetsialisti puhul, ehk siis koolipsühholoog, kliiniline psühholoog, psühholoog, nõustaja ja spordipsühholoog, on baas ühesugune 3 aastat bakaõpet psühholoogia, siis 2 aastat magistrit ja 1 aasta juhendatud praktikat, ehk selliste kutseaastat. Need on kõik sama tasandi spetsialistid. Nii et üks kriteerium selleks, et aru saada, kas tegemist on vaimse tervise spetsialistiga või mitte, on kontrollida kutsekoja koduleheküljelt, kas sellel inimesel on kutse või ei ole. Väga lihtne, 0-1. Ehk siis iga psühholoog, kes tegeleb klientidega, peaks omama kutsetunnistust ühel nendest 4. Ma ei taha päris nii mustvalgeks ka minna, sellepärast, et me ei ole veel seal. See on ideaal. Hea on juba siis, kui sellel inimesel on psühholoogia magistriharidus. Praegusel. See on juba väga hästi. Mulle meil, kui tundub, et sa oled nagu jõudnud mingi leppimiseni. Jaa, psühholoogid on, sellepärast, et me ei saa minna utoopiasse selles suhtes, et nõuda rangelt hambad ristis mingisugust ideaalmaailma, kui me peame vastu tulema sellele, mis siin päriselt toimub. Et kui meil on juba magistriharidusega psühholoogia lõpetanud inimesed, siis nad kindlasti on palju pädevamad kui inimesed, kellel ei ole vastavat haridust üldse. Et selleks, et mingi legaalne alus oleks, siis peab latti tiba alla poole tooma praegu, et tulla maailmale vastu või Eesti rahvale vastu ja ütlema, et ka psühholoogi magistriharidusega inimene on okei. Aga see latti tiba all pool, ehk siis mõistlikkuse piires kompromiss arvestades praegust olukorda ongi see, et ikkagi psühholoogia magistrikraad võiks inimesel olla. Absoluutselt. Aga psühholoogi kui selline nimetus või tiitel ei ole meil ju kuidagi kaitstud. Või on? Ei ole. Et sisuliselt, kui ma olen teinud psühholoogia baka, võib-olla spetsialiseerunud käitumine linnakeskkonnas näiteks. Ja. Ma olen teinud lõputöö näiteks sellisel teemal.
ja siis läheb 10 aastat mööda ja siis ma otsustan, et aga mul on ju see psühholoogia taust, ma võin nüüd hakata inimesi nõustama. Et siis miski ei takista mul nimetada ennast psühholoogiks, öelda, et mul on psühholoogi haridus. See ei ole ju kuidagi reguleeritud. Ja vastab tõele. Sellest on kahju. Ma arvan, et me ei ole veel seal, et me kuskile seadustesse saame selle panna. Mitmes teises Euroopa Liidu riigis ja arenenud maades üldse on psühholoogi nimetus kaitstud Soomes samamoodi. Et eks vaatame, kuhu me jõuame. Ideaalne oleks see, kui see psühholoog nimetus saaks ikkagi aga vaidust. Miks me seda teha ei saa? Miks sa ütled, et vot seda me veel kaitsta ei saa? Et kui meil on nagu olukord selline, et selge see, et on sellel vaimse tervise maastikul ja selle kõrval selline äärnev heaolutööstus on ju, et seal on nii palju segadust. Inimesed tihti lugu ei tea vahet ka psühholoogil, psühiaatril tänase päeva, nii ma julgen seda väita, mul ei ole andmeid, aga ma ikka väidan seda. Nõus. On ju. Ja siis lisandub sinna see psühholoog, kliiniline psühholoog, üldse kõrgharidusega psühholoog, siis veel fantastilised terapeudid, kes on selline üldse lugematu nagu grupp inimesi. Kui seda orienteerumist inimese kliendi jaoks nagu lihtsustaks see, et me reglementeeriks lihtsalt ära, psühholoog on inimene, kellel on psühholoogialane magistriharidus. Kui see on ühe sellise seaduse pügala küsimus, miks me seda ei tee? Ma olen nõus, et see tuleks ära teha just sellepärast ka, et me vaatamegi ju sinna põhjanaabrite juurde ja võtame tihti peale eeskuju ja Soomes on see reguleeritud. Ma ei oska täpselt öelda, kus need detailid on, aga tavaliselt öeldaksegi, et saatan peitub detailides, aga mina olen optimist. Vanuse üldse ei paranda. ja mina usun, et me saame selle nimetuse ikkagi kaitsetud ka üks päev. Sest see on muidu kõigile segadus. Me ei jõua kogu aeg harida üldsust. Isegi meditsiinitöötajad ei tea enam, et kes, mis psühholoog on. Et praegu nad said selgeks kliiniline psühholoog. Ja siis, kui pakkuvad, et mingi psühholoog nõustaja, siis on, see on mingi imelik. Vist. Ja. Ei, see tundub kohe, et äkki on vähem adekvaatne kui kliiniline. Absoluutselt. Ja kliiniline tundub raviasutusega seotud, eks ole? Ja, just. Et see on just kui suur ja siis üle enda mingid kahtlased. Aga see on lihtsalt vähene teavitustöö ja et selles mõttes ei saa ka öelda, et nagu üli vähene, aga et teavitustööd rohkem ongi tehtud kliinilise psühholoogi mätta otsast, mis on väga adekvaatne, et nii on tehtud. Psühholoog nõustaja ongi vähem olnud, aga see võtab juba palju aega. Jah, ja samas kui see sõna psühholoog isenesest tähistakski juba kvaliteedi märki, siis tegelikult see teavitustöö oleks võibolla ka lihtsam. Nii. Absoluutselt. Et kui selles tiitlis sõna psühholoog ei sisaldu, siis ma ei pea vaevuma süvenema, et milliseid... Okay. Ma võibolla lähen ka nagu liiga karmiks, tahan nagu kohe maha kanma hakata igasuguseid muid praktikaid. Ma absoluutselt tegelikult nii ei arva ja olen ise ka igasuguste alternatiivmeditsiinipraktikate kellus kokku puutunud. Küll aga meie tänane teema ongi just nimelt see, et kuidas saada aru, mis on õigustatud ootus mingisuguse spetsialisti juurde minnes. Ja et see on nagu just kui see valukoht, mis meil jätkuvalt nagu valitseb. Ma püüan sellel vastata, kui ma lihtsalt ütlen, et on veel täitsa adekvaatseid tegelasi. Selles mõttes meil on vaimse tervise õed, kellel loomulikult ei ole nii tugevat psühholoogilist ettevalmistust, kui psühholoogidel ei saagi olla, neil on teissugune haridus. Ja see vaimse tervise spetsialiteet sinna on enamasti selle magistriõppe sees. Aga seal midagi vähemalt on, et nad on õppinud sellist elustiili nõustamist ja veel üht teist. Ja siis meil on ju olemas ka psühiaatrid. Aga psühiaatritega on ka see asi, et nad on meditsiinitöötajad, nende spetsialisteet on ka teistsugune. Ja selliseid psühholoogilisi hinnanguid ja selliseid ekspertiise nad ei tee, sest neil ei ole samamoodi selles osas haridust. Nii nagu psühholoogid ei kirjuta välja ravimeid. Et eks ühteist on ära jagatud, aga psühiaater kui vaimse tervise spetsialist on ka ikkagi täiesti olemas ja auses ja arstikutse on seadusega kaitstud. No just, et arstiks ma ei või ennast niisama nimetada. Ei, jah. Seal on... Me võib anna teha kodulehte martapulk.ee ja öelda, et olen tunnustatud arst. Ja ma arvan, et neid sellised asju on proovitud teha, aga siis tuleb keegi viibutab näpuga ja on nagu... Küll aga tunnustatud psühholoogiks ma võiksin ennast homme päev nimetada ja keegi ei saaks mitte midagi teha. Kui inimesed on nõus mulle maksma ja minu juurde tulema, siis ma võin neile rääkida ükskõik mida. Soovitan küsida hästi palju raha.
No vot, ja siit ma jõuakski korra järgmise küsimuse juurde, et igasuguseid selliseid abistajaid, tervendajaid, nii edasi on ju aegade algusest peale. Samamoodi olid 10-20 aastat tagasi Vigala Sassid, Kaika Lained, Vormsi Ennud on ju. Aga et miks on nii, et nüüd selle just kui ime tervendajate uue põlvkonna juures, kelleks ju võib nimetada inimesi, kes teevad telesaateid, kus nad ravivad näiliselt tõsiseid haiguseid just kui ühe episoodiga ja nii edasi, et miks me selles uues põlvkonnas näeme nagu probleemi? Ma ei arva, et see on otseselt uus põlvkond, aga võib-olla see kogu temaatika on tulnud jõulisemalt peale. Ja ma arvan, et see jõulisus, et kuidas nad ennast reklaamivad, nad on tihti peale säravad, karismaatilised inimesed ja kõnetavad, saavad palju eetriaega, nii negatiivne kui positiivne eetriaeg on eetriaeg ja see mõjub tuntus töötab. Sellest räägitakse palju rohkem ja see on lihtsalt tulnud ka tänu meediale ja sellest, et inimesed omavahel räägivad, sotsiaalmeedia ka levib, kõik need teemad on tulnud rohkem esile. Mm-hmm. Ja noh, ilmselt on see vahe ka ikkagi selles, et kui veel aastaid tagasi need selliseid ravitsemise teenuseid osutati, ja kindlasti oli seal ikka aegajalt ka rahamängus, aga pigem väiksemal määral, siis tänaseks on see ikkagi jõudnud sellise tööstuse tasemele, eks ole, et inimesed annavad välja raamatuid, võtavad raha esinemiste eest, küsivad ühe seansi eest sadu eurosid, et keegi just kui ei salgagi, et see on karjäär, see on äri ja noh, kuskilt maalt suisa tööstus on ju. Ja nüüd tekib küsimus, et kus see probleemi koht on, et ma arvan, et ma jõuan sinna koha, aga võib-olla kõigepealt ka valideerida seda, et meil on ju kogu aeg olnud selline metsarahva mentaliteet, loodusega ühine, otsime lootust või sellist jõudu loodusest ja ka loodusravimitest, et see on täiesti mõistlik ja normaalne. Mina ka ei jookse kohe kõige vingemaid ravimeetodid kasutama, kui ma tean, et ma ei tea, kummeliteed või siis naiste punatee üli hea antidepressant looduslik, täitsa soovitan, et enne proovida ja igasuguseid muid asju veel, et see on tegelikult normaalne. Ja nüüd see olukord, kus vaimse tervise spetsialistidest on puudus, aga inimesed vajavad abi ja otsivad abi ja siis on veel sellised meditsiinisüsteemi niuksed ebameeldivad kokkupõrked ka, et kus meditsiiniasutustes on kõik üsna kandiline veel, võiks öelda. Valged kitlid, selline võib-olla teatud distants, niuke kõhe olla ja versus võib-olla keegi alternatiivmeditsiini inimene, kes võtab vastu kuskil teistsugusel pinnal, seal ei ole sellist spetsiifilist lõhnaga üleval, nagu meditsiiniasutustest ei käi kuskil kadalipult läbi, nendel inimestel on tihti peale aega. Ma siin kõrvutan mitte ainult psühholoogidega, vaid näiteks perearsti vastuvõtuga, aga neil on aega ainult 20 minutit inimese jaoks. Kuidas nad jõuavad seda kontakti normaalselt sättida? Nad ei jõua isegi korralikult tuttavaks saada, mis sa siis veel räägid, et mingisugust ravist soovitusest millestki. Ja siis minnaksegi palju rõõmsama meelega sinna alternatiiv meetodite juurde, sest seal inimestel on aega, nad ei ole väsinud, pühendavad tähelepanu sulle ja nii edasi, et see ongi nagu kõrvaline, mis seal muu toimub. Ja see üks huvitav nähtus ongi just nimelt see usalduslik suhe, mida sa tegelikult praegu puudutad ja püüan leida selle uuringu ka meie vestluse juurde linkina lisaks, aga et see, kui usalduslik on terapeudi ja kliendi vaheline suhe, sellel on ju ka omakorda roll teraapiaprotsesside tõhususes väga tihti, seda on ju teaduslikult tõestatud. Absoluutselt. Et kas see, mingis mõttes on see ju paradoksaalne, et just kui see pool teraapia tõhususest nii öelda, mis tuleneb sellest sotsiaalsest kontaktist, sellest usaldusest, võib olla selles ebateaduslikus või mitte tõenduspõhises praktikas palju tugevam kui tõenduspõhises praktikas. See on paradoks tõesti ja ei saa ümber lükata, sest tõesti, et kui sa pühendad aega sellise empaatilise sooja sideme ja usaldusliku sideme loomiseks, siis see on hea teraapia alus. Ja tõepoolest, et võib-olla mõnel teisel spetsialistil ka meditsiinitöötajatel, kelle on jube kiire, nad on väga osavad, meie Eesti meditsiinisüsteem on tegelikult väga kõrgel tasemel,
aga sealt võib-olla jääbki puudu sellest ajafaktorist, kus sa inimesega saad sellise sooja empaatilise sideme tekitada, et edasi minna. Ja siis mujal, kus see side tekitataksegi, tekibki raviefekt tänu sellele, et see side on. Ma ei saa öelda, et see ei ole teaduslik, see on jumala teaduslik, sest ta on uuritud, et just. See terapeutiline side on väga suur osa ka sellest raviprotsessist. Ja et inimesed, kes loomulikult oskavad seda sidet tekitada, seal on väga niisugune hea sooduspinde edasiminekuks. Mm-hmm. Aga siin on aga. Et nüüd ongi, et inimesed, kes ei tööta nagu eetikakoodeksite järgi, võivad ära kasutada seda head sooja sidet selleks, et noh, inimene tahab sinna tagasi tulla, et siis käibki seda sooja suhet seal nautimas. Aga tegelikult võib-olla inimese arengut, et mida inimene ise saaks teha selleks, et tal paremakaks mingisugused meetodid, mida ta peaks kodus harjutama, mis vajavad pingutust, mingid nipid, mis aitavad tal sellisest vaimse tervise seisundist välja tulla, mis tal probleem oli, eks ole. Et need jäävad õpetamata. Mm. Ja et see ei pruugi alati olla ka selline teadlik manipulatsioon, et oi, ma nüüd hoian teda enda juures käimas, vaid et kui see laiem tagapõhi psühholoogiaharidus võib-olla seal on nii-öelda spetsialistil ka puudub, eks ole, et siis tundub, et see teraapiasuhe ongi just kui selle teraapiaprotsessi keskmeks. Jah, et ma ei vihjagi, et peab kohe manipulatiivne ja, olema, aga noh, manipulaatoreid võib igalt poolt leida, et see ei tähenda, mis amet seal küljes või taga on, see ei oma siin tähtsust, aga tõepoolest, et ma arvan, et suurem osa terapeute, kelle ei ole vastavat haridust, kes on heatahtlikult midagi õppinud ja tahavad siiralt inimesi toetada, et nad lihtsalt ei saa aru võib-olla, et nad peaksid midagi natuke teistmoodi tegema, et inimese autonoomiat toetada. Mhm. Ja noh, üks teema, mis meil ka varasematest episoodidest läbi on käinud, ongi see, et inimesel võib olla vaja erinevat abi erinevatelt spetsialistidelt. Võib-olla ma satun kliinilise psühholoogi või psühholoognõustaja juurde, aga mul oleks tegelikult vaja ka psühhiaatrit näiteks. Just kui selline tuleviku vaade võiks olla see, et see vaimse tervise süsteem muutub üha enam integreerituks. Et keegi teine veel lisaks sellele kliendile või patsiendile endale aitab jälgida, et erinevad spetsialistid, kelle juures ta käib, oleksid, suhtleksid oma vahel, et neil oleks ühine ülevaade inimese haigusloost, tervisepildist ja nii edasi. Hea asi on see, et ma olen kuulnud ka sellistest alternatiivsetest tegelastest, kes heas mõttes saavad aru, et ot, mina enam ei saa aru, mis selle inimesega on ja tõepoolest on öelnud inimesele, et palun, ma ei oska sind praegu enam aidata, et ole hea, mine kliinilise psühholoogi juurde või psühiaatri juurde või mine räägi perearstiga, et siin on nagu mingid probleemid. Ma olen kuulnud sellised positiivsed asju ka, et tahaks nagu rehabiliteerida natukene, et mitte jääda liiga ühekülgseks, et joon on siin ja ühel pool joont on head ja teisel pool halvad, et ma ei näe seda nii. Ma arvan, et me oleme kõik ühe asjast väljas selles mõttes, aga selline holistiline pilt tekib muidugi siis paremini, kui spetsialistidel on oma vahel välja kujunenud võrgustik ja jagatakse infot sellise konfidentsiaalsust nõudeid silmas pidada. Mm-hmm. Ja ka samas keeles mingis mõttes on ju, aga ma olen väga sinuga nõus, et ka ma näen, kuidas ka tänases vestluses minu enda sõnavaras see hiilib sisse ikkagi see vastandamine, mis tegelikult tingimata ei ole nagu produktiivne tegevus. Et sellega seoses ka üks küsimus, et kuidas tõenduspõhisus suhestub innovatiivsusega, sest et tegelikult ju väga paljud tänaseks väga tunnustatud praktikad, käibetõed on kunagi tundunud alternatiivsed, soolapuhumised, täielik absurd, sest et seda pole tõestatud. Ehk siis, et noh, miks mulle tundub, et on eriti oluline, et me neid asju lahku ei looks, on see, et iga uus teadmine võib alguses tunduda kummalisena. Et kuidas tõenduspõhisus innovatsiooniga suhestub? Jah, ja paljud asjad on selline vanaema tõde ka või siis common sense, et noh, jumala mõistlik ju, et nii töötab. Mingisugused asjad on just sellised, et me justkui peakski neid tõendama.
Sellega on natukene niisugune kahvlist tunne küll, et ma ju ka vahepeal oma töös kasutan mingit meetodeid ja siis ma juurdle kogu aeg selle üle, et kui tõenduspõhine on, et kas ma mäletan täpselt seda uuringut, kus ma selle võtsin ala või siis kas see on just täpselt selle teraapia tükike või ma laenasin kuskilt mujalt või siis ma ise tulin selle peale ja nüüd proovin ja vaatan, et vau, töötabki. Selline korralik psühholoog, kellel on nagu adekvaatne haridus ja täiendab ennast pidevalt edasi ja tõenäoliselt omandab ka mõne teraapiasuuna väljaõppe ja siis lisab sinna veel mingid erinevate teraapiasuundade väljaõppeid. Lõpuks võib-olla paneb inimese jaoks kokku sellise paketi, mis selle inimese jaoks talle kõige parem tundub, sest näiteks kognitiivi käitumisteraapia, mis on üks levinumaid ja kõige rohkem uuringud sellepärast ka, et on hästi selliste konkreetsete kihtide tööriistadega ja kuidagi lühiajaline saab hästi mõõta, sellepärast ongi, et mõnda asja on hea mõõta, siis me mõõdamegi seda, eks ole, et see on nagu selline ise ennast tootev selline tsükkel, aga suurem osa teraapiaid kasutabki selliseid sarnaseid tükke, see on igal pool on sarnased pusletükid, natukene erinevalt pannakse kokku, natukene teine filosoofia, igas teraapia suunas on midagi, mis kindlasti töötab ja ma ei saa öelda pimesi ka seda, et kindla peale kõikidele inimestele sobib näiteks KKT või ei ole nii, mõnele ei sobi. Ja tänu sellele, et on aru saada, et kõigile KKT ei sobi, kuigi tema efektiivsus on üks kõrgemaid üldiselt tõestatud, siis on hakatud sinna lisama selliseid pehmemaid mooduleid või modifitseerima, nii et kõik need uuemad suunad, nagu dialektiline käitumis, teraapia, sellised mindfulness tehnikad, skeemiteraapia, mis on Eestis ka juba päris hästi kanda kinnitamas, et nad mõnes mõttes on üks osa on just kui nagu KKT meetodeid ja siis panevad sinna juurde natuke psühanalüütilisi meetodeid, veel teistest teraapia suundatest selliseid toredaid puslesid kokku, mis on natukene pehmemad ja võibolla pakuvad rohkem juttu või lugu, story. Ja inimestele meeldivad lood. Et siis seal on nagu paremad kuidagi lood või loogilisemad, see kõnetab rohkem. Väga loogiline. Ja kui spetsialist omab teadmisi, võimalikult laiu teadmisi ka erinevatest teraapiasuundadest, tal ei pea olema läbitud kõikide teraapiate väljaõpped, aga on hea, kui vähemalt üks on korralikult ja siis natuke nopib teisi ka, siis on võimalik kokku panna selline integratiivne meetod, mis sellele inimesele võibolla kõige paremini sobib. Et sisuliselt hea teraapiaprotsess või siis ütleme, teraapiaut valdabki lihtsalt piisavalt palju vahendeid, et tal on võimalik teha rätsepatöö, mis vastab konkreetse inimese vajadustele. Praegu paistab küll nii, jah. Sest ükskõik, millist teraapia meetodit katsetada tõenduspõhiselt, selles mõttes tõesti korralikud uuringud kõik, et need efektid ei ole nii suured, kui vahest loodetakse, et tahaks palju suuremat efekti. Ja põhjus ilmselt peitubki seal, et inimesed on nii erinevad, et on ebamõistlik uskuda, et ma võtan selle ühe meetodi, olen selle meetodi piires, rakendan ainult seda reglementi ja siis kõigil toimib ühtemoodi. Seal sees on osad, kelle toimib jube tugevalt, väga tugevalt. Ja siis seal selles sama gruppi sees on osaks, ütled, mis see siis on, mul ei sobi see tegelikult. Ja me rakendame neile seda. Ja siis keskmine tuleb selline, keskmine. Hea spetsialist tunneb ära, et siin selle häire puhul ja see need teadmised põhinevad nii ekspertiisil, sellele, et ma olen palju töötanud, sellele, et ma olen õppinud neid asju koolis, ma täiendan ennast, ma tean, mis on tõenduspõhine, mis mitte. Ma vaatan, et see inimene tuleb, sellele paistab praegu kognitiivkäitumisteraapia väga hästi sobivat. Vaatan, tuleb kaasa, ei puksi teatud kohtadesse vastu, testin natukene ja lähebki täiesti sobivalt see kognitiivkäitumisteraapia meetod. Ja siis tuleb teine inimene, pealt näha just kui samasuguse probleemiga, pakun, räägin ja vaatan, ei lähe siit, pakun talle natuke teistsugust lähenemist, rohkem skeemiteraapia, sellist mängulisust sinna juurde ja läheb seda radapidi. Ja on ju selge, et kui ma
ühte või teist teraapiasuunda mõlemale ühtmoodi rakendan, siis ühel töötab, teisel ei tööta. Nii et rätsepatöö, aga see ei ole lihtsalt huupi rätsepatöö, vaid see on teadlik rätsepatöö. Ja see tekibki just siis, kui ongi palju teadmisi taustaga. Ja see on huvitav just see, mida sa ütled, et paljudest erinevatest teraapiasuundadest mingi element töötab kellegi puhul, sest noh, üks selline väike mäng, mille ma endale siin tänaseks ettevalmistasin ja mõtlesin, et ma küsin suht, ongi see, et kui ma küsin, et nii, Karina, tõenduspõhine või mitte? Kakate? Lühivastus, tõenduspõhine. Aa, me saame mängida ikkagi seda. Ma kartsin, et äkki me ei saa. No saame. Okay. Saame. Mul on siin üks väike nimekiri. Palun. Nii. Gestaltteraapia. Tõenduspõhine. Psühanalüütiline teraapia. Tõenduspõhine. Kristalliteraapia. Meh. Ja. Sulle ei ole teada neid uuringuid, mille alusel saaks öelda. Jah, mul ei ole neid teada. Holistiline regressioon. See on ka selline udusem. Skeemiteraapia. Tõenduspõhine. Konstellatsioonid. Nüüd on küsimus, mis konstellatsioonid? Kui see on selline terviklik pereteraapia, kus kasutatakse ka konstellatsioone ühe meetodina, siis ütlen jah. Kui see on see jupp, mis on võetud välja pereteraapiast, mida nimetatakse konstellatsioonideks ja nüüd see on nagu hakatud müüma just kui eraldi asja pähele, siis ma siin talvel nägin ekstra vaeva, et aru saada, et kas ta siis on tõenduspõhine või mitte. Ja praegu julgen ikkagi väita, et ei ole. Eraldi seisvana. Eraldi seisvana ei ole. Hypnoteraapia. Siin on tõendeid teatud häirete puhul, et töötab. Vabastav hingamine. Jällegi, ta on üks jupp tegelikult sellistest väga paljudest tööriistadest, mida psühholoogid kasuvad nii või naa. Ja ma arvan, et no, selline meditatsioon üldiselt on ka vanaema tarkus, idamaadest tulnud vanaema tarkus ja teatud hetkedel töötab, aga ma ütlen ausalt, et ma nüüd ei ole käinud ekstra selle kullipilguga läbi vabastava hingamise teaduslike aluseid, et kas seal on piisavalt selliseid uuringuid, mis on tehtud eri uurimisgruppide poolt ja näitavad, kus on korralikult kõik ära tehtud ja platseebo ka. Võt, ma ei tea. Psühhodraama. Psühhodraamaga siin ma jään ka selles mõttes vastuse välgu, et ega ma ei ole käinud kogu maailma kõiki teraapiaid läbi selle pilguga. Aga siin ma ilmselt lisangi, et me võime seda mängu selles mõttes mängida, et ühest küljest see on tore mäng, et kus ma nagu pakun osade puhul ütlen nagu kindla jah ja osade puhul jään sellisele kahtlevale seisukohale, aga noh, taust on ju see, et oluline on, kes seda teeb. Siia me jõuame mõnes mõttes ringiga tagasi algusesse, et kõigepealt esimene siit kontrollige kutsekojast, kas tal on olemas vastav kutse. Ehk siis teraapiameetodid, kui seda rakendab inimene, kellel on korralikult alusteadmised psühholoogiast, inimese toimimisest mitte ainult see, kui see aju toimib, vaid keha ka, sest psühholoogia õppesse kuulub väga palju teadmisi üldfüsioloogiast. Teistmoodi saa peha ja keha, me oleme üks tervik, et oluline on see, et tal on need taustateadmised olemas, igasugused ka arenguteooriad ja muud erinevad teooriad ja analüütikad kõik selged, siis sinna peale teraapiat õppida on lust. Mõistan, mul ikka on kiusatus isiklikku küsimust ka, nagu enda isiklikku küsimust ka küsida, aga et minu jaoks huvitav on see, et sa ütledki näiteks, et gestaltteraapia tõenduspõhine, küll aga kui näiteks gestaltteraapiat viib läbi inimene, kes tõepoolest tegi 10 aastat tagasi psühholoogia pakka ja siis natuke mäletab ja siis ehitabki ainult selle ühe teraapia metoodika peale kogu oma vastuvõttu, et siis võibolla ei tunne inimene ära mingisugust muud psühika probleemi, kui ma ei tea, võibolla see ärevus, mis avaldub näiteks. Ma räägin selle oma iskikuloosia vahel, siis ma saan pärast otsusta, kas ma jätan selle siia sisse või jätan, aga et minul endal on see kogemus, et ma käisin justki psühhoanalüütilises teraapias üle 2 aasta, kuni ma lõpuks tundsin, et aga ma ei tee seal nagu enam midagi, et ma, noh, need mustrid on nüüd justkui läbi käidud nii edasi ja läksin, et täiesin, et mul on vaja õppida mingid oskusi, mida ma siin ei õppi ja läksin ise kliinilise psühholoogi juurde, kes ütles ATH ja paratamatult inimesel tekib see küsimus, üle 2 aasta.
üle 3000 euro. Just kui psühholoog. Mina ei teadnud. Noh, et minu jaoks oli see nii suur hämming, et kuidas ühel spetsialistil. Mm-hmm. Minu jaoks ta on ju spetsialist, oli täielik autoriteet, äärmiselt adekvaatne inimene, jungiaalne psühhoanalüüs, seal on kõik need lood, mida sa ütled on ju. Et see oli väga huvitav protsess. Küll aga ma oleksin võinud saada oma diagnoosi nagu 2 aastat varem. Ja no, see on lihtsalt hea näide sellest, et kuidas ongi võimalik. Ja noh, võt ei taha ka nagu kuidagi selle, noh, selle terapeudi kohta midagi öelda, et ma usun, et ta valdab oma meetodeid väga hästi ja ta ongi selles hea. Aga siin ongi noh, väga hea näide sellest, kuidas võib juhtuda, et kui ei ole spetsialist, kes on õppinud diagnoosimist ja häireid ja oskab neid ära tunda, neid erinevad märked, siis ta lihtsalt ei oskagi neid tähele panna, sellepärast, et on keskendunud niivõrd tugevalt oma sellele ühele teraapia suunale ja väljaõppele, et ta ei näe seda, mis seal kõrval on. See klassikaline stoori sellest, et mees on autovõtmed ära kaotanud ja otsib kuskil jumala pimedas seal, üleval on mingisugune tänavalamp ja otsib sealt ikkagi ja siis tuleb keegi kõrvalt küsib ka, mis sa otsid? Ma otsin oma autovitmeid. Teine küsib, noh, siia kaotsed. Ei kaotanud, aga mis sa siis otsid? Siin on valge. Aga ilus. Jah, jah. Aga see viib tegelikult selle väga olulise küsimuseni, kes vastutab. Ja see on ilmselt ilma vastuseta küsimus, sest et selge see, et oma tervise eest ja elu eest vastutame me kõik lõpuks ise, et seda vastutust ei saa kellegi teise õlgadele panna, ükskõik kui spetsialist see inimene on. Aga et mis on see spetsialisti vastutus oma kliendi ees? Arvestades, et klient ilmselt pahatihti tuleb tänavalt, on kuulnud, siin aidatakse ja see võib olla kogu tema teadmiste selline kogum. Milline on eetiline psühholoog või eetiline terapeut, millise info peaks ta oma kliendile nagu edasi andma selle osas, et mida siit oodata, mis on minu pädevus ja nii edasi. Siin on terve rida asju, mida peaks edasi andma selles mõttes, et esimene asi on juba, et mis on pädevus ja mis on väljaõppe, et tegelikult tuleb ausalt öelda, mitte jätta muljet, et oled pädevam, kui tegelikult oled, mis tähendab ka hariduse tausta, et minul ei ole häbi öelda, et ma olen kogu selle kadalipu läbi teinud ja mul on kliinilise psühholoogi kutse. Aga noh, et inimesed, kellel seda ei ole või spetsialistid ei ole, siis tihti peale noh, ei räägita sellest, mis nende haridus on, aga räägitakse, et nad on läbinud mingisuguse teraapia väljaõppe, mis on kah info, mis on raudselt parem kui mitte midagi, aga inimesel oleks hea võib-olla ise uurida ka, et aga mis see haridus siin all on. Või sest teraapia väljaõpped võivad ka olla väga erineva pikkusega, et on osa teraapia väljaõpped, mis on 3-5 aastat tõesti väga pikad, et ilmselt selle jooksul õpitakse ka rohkem versus see, et on 16 tundi mingisugust teraapia. Veebikoolitust. On ka seda, et võid 9,99 eest osta endale KKT väljaõppe internetist, vaadata 16 tundi mingid videoloenguid ja öelda väljaõppe läbinud. Absoluutselt. Ja siis oledki. Ja inimesed, kellel on vaimse tervise probleem, kas ta peab siis googeldama läbi see need koolitused, kus sa oled just kui käinud, et vaadata. Noh, et kliendil ju tegelikult puudub pädevus spetsialisti pädevuse hindamiseks. Ma tegelikult teeksin võib-olla sellise üldistuse ja tal ei peagi seda pädevust sellisel kujul olema ja see on see, miks ma jõuan tagasi sinna, et miks me ometi ei reglementeeri ära seda, et kes võib ennast kuidas nimetada, vaid jätame selle vastutuse nende spetsialistides orienteeruda inimesele endale ja tihti lugu inimesele, kes on niigi abitus seisukorras. See on ebaus olukord, et psühholoogi nime reguleerimine lahendaks päris palju. Aga tõesti, et psühholoogid, kellel on kõik korras, need ei varjagi, aga tihti peale need, kellel ei ole paperit korras või nimetavad, need siis hämamad vahest nimetavad ka, et nad on võtnud Tartu Ülikoolis mingisuguseid psühholoogia aineid. Tõepoolest täiendõppijana saab mõnikord võtta igasuguseid aineid, aga noh, tahaks näha diplomit, seda, et inimene on olnud võimeline selle õppe ikkagi läbi tegema lõputööd ja ka sellist teaduslikku osa psühholoogist. Ma olen ka õppinud Tartu Ülikooli psühholoogiat terve ühe semestri. Ma olen õppinud Tartu Ülikooli psühholoogiat. Ma võin panna selle oma CVS-i kirja. Ja. Ma ei pea täpsustama kui pikalt. See on fakt. Aga jätab hea mulje. Just. Täpselt ikkagi Tartu Ülikool ja psühholoogiaks. Just. Et selles mõttes on probleem küll, aga et mida siis veel peaks teadma, et
mis see abi maksab muidugi, umbes kui kaua võiks teraapia kesta, aga seda ei saa kohe esimeste minutite jooksul ju selgeks teha, sellepärast, et kõigepealt tuleb ülevaad saada, millega inimene üldse tuli ja siis spetsialist peaks tegelikult ütlema, kas ta oskab sellega midagi teha, kas see on tema pädevuses ja siis peaks umbes ennustama ka, kui kaua see võiks aega võtta. See ennustus võib muutuda, aga igal juhul mingid eesmärgid tuleb esimene kord juba panna kirja, see eesmärk vähim võib olla ka see, et järgmine kord vaatame veel eesmärgid üle, et kui kaua me või noh, mis moodi me edasi liigume. See võib olla mõnikord üsna lühiajaline, et kohtume iga nädal või üle kahe nädala. Mm-hmm. Üldiselt psühholoogid ütlevad, et alla kuue korra ei ole mõistlik oodata suurt muutust. Kui ei ole eriti sügavad probleemid, siis mõnikord võib saada kergendust ka sellest ühest kohtumisest, sellepärast, et on mingi ennetatava probleem ja asi ei lähe hullemaks, vaid inimene mõtles võib-olla paremini spetsialisti kuuldes ja toetusel mingid asjad läbi ja ei peagi tulema tagasi. Aga üldiselt me ütleme jah, et umbes kuus korda on kindel, aga paljudel juhtudel eriti pikka aega kestnud probleemide korral ja kui seal taga on veel mingisugused lapsepõlve traumad, mingid suhtemustrid, siis need teraapia võib kesta palju pikemat aega ja ausalt öeldes noh, selline KKT võlu on siiani seisnud sellele, et on selline lühiajaline. Mm-hmm. Aga nüüd probleem ongi selles, et inimestele õpetatakse neid toimetuleku oskusi ja väga hea, et õpetatakse, sest see töötab, aga kui võivad olla all väga pikaajalised probleemid, siis on hea, kui tuleb natukene teist tooni juurde ja sellised pikem plaan, mis võibki lõpuks venida mitme aastaseks, mm-hmm. aga et alguses intensiivsemalt ja hiljem siis selline võibolla isiksuse arengu toetamine ja veel selline humanistlik lähenemine või siis natukene skeemiteraapia lähenemist, et need vanad probleemid ei tuleks uuesti välja. Mm-hmm. Algul saab sümptomitele leevendust, pärast on see probleem, et kui järgi jätad, siis tuleb tagasi ja sellepärast ongi tehtud need uued suunad ka, mis toetavad pikemalt ja leevendavad pikas perspektiivis. Mm-hmm. Aga siis uuriselt samamoodi, kui ma lähen, kui sa lähed hambaarsti juurde, on ju, mm-hmm. vaadatakse üle, tehakse mingi pilt, paneks kogu raviplaan, öeldakse sulle, me teeme need ja need ja need sammud, see läheb maksma umbes nii ja nii palju mm-hmm. ja kui selles on raviplaanis on nii-öelda lahtiseid kohti, on ju, mm-hmm. et need märgitakse samamoodi ära, aga no siis vaatame, kuidas sellega on. Ja. Et see on tegelikult miski, mille võiks endale ära registreerida, absoluut. Et see võiks käia iga teraapia suhte alguse juurde. Mm-hmm. Ja siis muidugi need konfidentsiaalsuse küsimused ka ja tegelikult ikkagi mainimine, et on teatud juhtumid või teatud piirid, kus ka psühholoog peab rääkima, aga tõenäoliselt ütleb psühholoog ka seda, et ta on superviseeritav mm-hmm. ja meil on ka kovisioonid, et me arutame oma vahel juhtumeid, aga sellisel juhul me püüame alati teha nii, et see inimene ei ole kuidagi ära tuntav. Me suhtleme oma vahel lihtsalt selleks, et oma professionaalset võimekust toetada ja kolleegi kõrvalpilk on väga kasulik. Mm-hmm. Psühholoogia on üks selline huvitav valdkond, kus mõõta teraapiaprotsessi tulemuslikkust näiteks on hästi keeruline. Et kui oluline see spetsialisti enda jaoks on omada mingisuguseid mõõdikuid, mille järgi sa näed, et sinu tegevusest on kasu, et kliendi olukord kuidagi paraneb ja teisest küljest, et kas lisaks, mulle tundub, et supervisioon on üks sellistest elementidest, mis natuke näitab perspektiivi võtta või mõõta nii-öelda, aga et kas on lisaks veel mingeid meetodeid, kuidas sina praktikuna mõõdad, kas sinu tööst on kasu ja kuidas neid saaks rohkem olla? No, kõige lihtsam on kasutada mingisuguseid küsimustike. Üsna tavaline praktika on, et esimesel korral kasutatakse klassikalist emotsionaalse enesetunde küsimustiku. Ühel A4-al kõige tavalisemad sümptomid, mis inimestel kipuvad olema, siis on võimalik saada mingisugune üldpilt, mm-hmm. See ei tähenda kõike, et ma nüüd sellega piirdungin, ma saan midagi teada, ma uurin edasi. Ja siis võibolla selgub, et on mingisugused spetsiifilisemad asjad, mida tuleb täpsemalt uurida. Iga häire jaoks on muidugi olemas mingisugused oma küsimustikud, osad on sellised adekvaatsemad, nüüd on testitud, kas nad meie kultuuriruumis töötavad. Ehk siin on ka selline teaduslik meetod taga, et on
adapteeritud ja valideeritud, vaadatakse, kas meie inimestel ka töötab, aga mõnikord need küsimustikud võivad olla palju subjektiivsemad ja lihtsamad, võivad koosneda ka sellest, et meil on mingisugune heaolu skaala või kuidas mu meeleolu on või oleneb, mida ma tahan, mis mu sihtmärk on. Mm-hmm. Inimene võib anda ise lihtsalt hinnanguid ka igakord, et kus ta meeleolu kõigub näiteks, et noh, et kui null on see, et täitsa jube on nagu no, kõige hullem põrand, mis olla saab ja 10 on selline lõbus šallala, et kus ma siis olen, et üldiselt inimesed siuke normaalses olekus kipuvad olema seal 6-7 juures ja siis räägitakse, sest et mõni jälgib oma tuju ka võib-olla igapäevaselt, mind huvitab ka, et mis see eeg teeb, näiteks siis võib-olla on veel mõned küsimus, see emotsionaalne, see enesetunde küsimustik, kus on palju depressiooni, ärevuse sümptomeid, siis meil on osade inimestega kokku lepitud mingid lisamõõdikud, ma ikkagi tahan teada. See on mõlemale oluline, see ei ole üldse supervisiooni teema, et muidu seal on ka oluline, ma tahan näha, et inimestel läheb ikkagi paremaks. Mul muidu tekib ka küsimus, et mis asi ma olen, et kui me teeme siin justkui tööd, aga tegelikult inimesel paremaks ei lähe, siis tekib nagu, ma ei taha endale peeglis otsa vaadata, et mis lahti on. Et ikka küsid enda käest ka, et äkki ma teen midagi valesti. Selline kahtlus peab jääma, aga see, et mul on sellised, meil on sellised kokkulepitud subjektiivsed mõõdikud, see on ka asi. Mm-hmm. Ja seda on lihtne mõõta. Või siis on näiteks mingi konkreetsed tegevused, et inimene tahab, näiteks ärev inimene tahab hakata jälle suhtlema mingite teiste inimestega, see on ta kõige suurem hirm, seal on palju muud tööd ka taga, aga lõpuks me mõõdame seda, kui ta enne käis väljas ainult siis, kui üldse muud üle jäänud ja see oli 2x6 ja siis kui tihti ta on juba väljas käinud, mida ta nüüd jälle teeb, mida uut on hakanud tegema, igasugused sellised tegevused, mis enne olid mõeldamatud, et tegevuste loetelu, mis nüüd teistmoodi on. Et on eesmärgid, mille sa sead koos kliendiga ja on eesmärgid, mida tegelikult jälgid sina? Üksi natukene ka kliendi selja taga, kas see on adekvaatne oletus? Tegelikult ma tahaks öelda, et kõik on ikkagi koos. Kõik on koos. Selles mõttes, et ei ole saladusi, minu mõttes on nii oluline olla aus ja vaadata, et mis nüüd siis toimub, et ma toon kas või selle näite, et inimestel on üldiselt negatiivne kalle. See tähendab seda, et kui me midagi jälgime alateadlikult või lihtsalt oleme, siis me paneme kuidagi negatiivsed asju rohkem tähele. See ei ole üldse tore, aga noh, nii see on. Mm-hmm. ja siis vahest inimene tuleb võib-olla ka natuke sellises kahtlases või nukras meeleolus ja ma püüan küsida, et no, kuidas siis läheb ja siis hakkab kohe nagu rääkima negatiivseid asju. Ja siis jääb võib-olla korraks mulje, et jälle ikka on halvasti, et mitte miski pole muutunud. Aga siis tuleb spetsiaalselt hakata otsima, et kas nüüd on midagi vahepeal ikkagi teistmoodi läinud või kas on mingid uued tegevused tulnud või kuidas meeleolu üldse on olnud. Ja siis kui teadlikult tähelepanu pöörad sellistele positiivsetele asjadele, siis inimesele endal tuleb ka meelde, et oo, aga tegelikult on täitsa tore, mul lihtsalt praegu oli näitsa tuju ära, aga tegelikult on ikka, ma teen juba neid asju, enne ma ei teinud, no ja aastatki koos seal. Ja ilmselt psühholoogi juurde tulles ikkagi võib ka kujuneda inimese selline muster, et sa mõtled enne välja, et millest ma täna rääkima, aga mis mul kõik valesti on. Absoluutselt. Ja mõistan, et vahel võib-olla tuleb seda perspektiivi taga otsida ühiselt. Rääkisime sellest, et see spetsialistide põld nii-öelda on väga kirju. Aga et mis on need põhilised jooned, mille järgi saab eristada spetsialistide lähenemisi või praktikaid siis sellistest mittetõenduspõhistest praktikatest? On seal mingid ühised jooned? No, ühised jooned on ikka need, et mida inimene on õppinud, seda ta jälgib ja järgib. Ja eks praktikud arenevad ka oma töös, nii ühed kui teised. Aga üldpilt ongi see, et kui sul on laiapõhised teadmised puudu, et siis sa ei oska märgata mingit nüantse, et sa järgidki oma kitsast rada liiga palju ja liiga rigiidselt. Mm. Et sa näed liiga mustvalgelt seda pilti ja sa ei näe
mingisuguseid märke, mis viitavad hoopis muudele probleemidele. Et ehk sa siis ei saa arugi, et sa ei ole piisavalt pädev selle inimesega töötama. Et see on probleem. Ja nüüd suurem probleem on võib-olla see ka, et need, kes on nii-öelda tõenduspõhised ja litsenseeritud, need on allutatud just kui palju suuremale kontrollile, et neil on olemas kutsed, neil on mingisugused organisatsioonid selja taga, kes viibutavad ka näppu, kui see midagi väga valesti teed, et ühesõnaga kollegiaalne kontroll on. Ja meil on eetika koodek siis ka sellised klauslid, et ei löö silmi maha või ei vaata kõrvale, vaid et kui me näeme, et kolleeg teeb ka mingisugust jama, et siis me sekkume. Et igasugused sellised eetilised kohad on. Plus see, et kui sa oled täiesti legaalne ja see käib meditsiinisüsteemi kohta üldiselt ka, et siis on just kui kõigil eeldus, et jaa, see kindlasti peab töötama ja see ootus on positiivne. Nii et me nagu startipunktid või võrdlusmomentid on natukene ebavõrdses kohas, et need, kes on just kui legaalsed, seal ongi ootus, et loomulikult aitab ja peabki aitama ja siis kui kuskil läheb puusse, nii nagu meditsiinisüsteemis ka vahest juhtub, et on raviviad või ootused ei ole või ootuseid ei täideta, ei õnnestu kõiki ka elusid päästa, mis on muidugi tõsisem, veelgi tõsisem teema, et siis see tuleb kohe ilmsiks ja sellest tuleb suur skandaal. Ja nüüd need, kes töötavad väljaspool seda süsteemi, nad on selles mõttes peidus, et mitte keegi ei tea, kui palju seal tegelikult hästi läheb ja kui palju halvasti, aga me kuuleme peamiselt edulugusid. Et see tähelepanu fookus on hoopis eri kohtas, et kuuldakse spetsialistide kohta, et kuuldakse nagu jama ja seda võimendatakse üle ja kui see on selline nii-öelda see kõrvalliin, mis ei allu kontrollile ja tegelikult ei teata, mis seal toimub, siis me kuuleme neid üksikuid edulugusid, kuidas keegi imeväel terveks sai. Aga tegelikult meditsiinitöötajad ja ka psühholoogid töötavad nii, et me ei saagi rääkida niisuguseid asju. Ma sattusin kuulma hiljuti selleks episoodiks valmistudes ühe sellise tuntud parapsühholoogi hinnangut, et kui ta kord väga noorelt hakkas tööle inimestega, et ta ütles kuidagi selliselt, et mul ei olnud siis pädevust kindlasti, et seda tööd teha, aga õnneks ma kedagi ka ei kahjustanud, et keegi ei kaevanud, aga noh, ma ise tean tagantjärgi, et mul ei olnud seda pädevust. Et ma ütlesin, et see on nii huvitav hinnangi see enda tööle, et see, et keegi selles hetkes ei kaevanud, ehk siis inimene, kes nagu, kellel on selgelt probleem, kes noh, uppu ja haarab õlekõrrast, tal oli midagi vaja, et selle järgi hinnata ka siis hiljem just kui et oma töö tulemuslikust ja seda, et küllab tal siis nii väga vedas või pigem on ilmselt see, et väga raske on jälgi ajada hiljem, et võib-olla see inimene oleks jõudnud asjakohase abi nii varem, B võib-olla temalt ka rahavõtmine teenuse eest, mis teda ei aita, isegi kui see tema enesetunne korraks paremaks teeb, ikkagi ei ole nagu päris kosher on. Et see on huvitav. Ja, tekitab küsimusi küll, et tõepoolest, et tegelikult ei tea, mis seal toimub, et need, kes legaalselt töötavad, need on pidevalt palju karmima luubi all ja kontrolli all ja seal on paremini näha. Ja muidugi inimestele kipu pärast, et kui nad on kuskil nagu kõrvalises kohas nii nimetatud petta saanud või isegi kahjustatud saanud ka, et nad ei tule rääkima seda. Muidugi. Paljudel on ju häbi. Ütled, kuidas ma nii loll olin, ma läksin sinna ja ise olin, et ma olen nii palju neid lugusid kuulnud tegelikult, aga nad ei tule välja, sellepärast, et tõesti häbi on. Et kuidas ma nii loll olin, ma maksin nii suure raha ära ja siis mulle öeldi niivisi ja täitsa lõpp. Väga hea point, sest et siit on, et enamasti ja ilmselt kohtab oma lähikonnaski seda, et kui sa siis ühel hetkel ütled, et ma ei tea, ma käisin 6 kuud käisin nõja juures, maksin tal liiga kord ja nüüd tead ja siis sain aru, et ega see ei aidanudki. Et ega sul ilmselt ei öelda, et see oli sul hästi intelligentne valik. Ma saan aru, sa olid hädas, sa otsisid abi. Noh, juhtub, et ilmselt sa ei saa enamasti seda hinnangut, vaid täpselt selle, noh, mida seal? Lasid ennast ümber sõrme keerata. Kuidas sa nii loll olid? Jah, et tegelikult seda stigmat ei tohiks ka olla, vaid et selge see, et kui inimesel on väljakutsed, siis otsitaksegi abi väga erinevatest kohtadest. Ja küsimus väga suuresti ongi sellest, mida me saame ühiskondlikul tasandil teha selle jaoks, et seda protsessi inimeste jaoks lihtsustada.
jah , ja kuidas ennetada vaimse tervise probleeme , et kliinilised psühholoogid on ka eelkõige selleks , et tagajärgedega tegeleda mm , mis ei ole mõistlik . et mõistlik on toota noh , spetsialiste ja tegelikult ka neid spetsialiste , kes oskavad muuta ettevõtteid , organisatsioone , koolisüsteem , koolipsühholoogid , kuldaväärt inimesi , neid peaks olema ühes koolis mitu tükki , aga praegu mõnes koolis ei ole ühtegi , et kes tegelikult loovad koolikeskkonda selliseks , et sealt need noored inimesed tuleksid tervemana välja mm-hmm. , üks asi on noored inimesed , aga koolipsühholoogide üks ülesanne on luua koolis selline keskkond ka õpetajatele ja töötajatele , et neil on tore kollektiiv , sellise keskkonna loomine , kus töötajatel on tore , nad suudavad oma lastega , nende koolilastega siis probleeme palju kergemini lahendada ja ühesõnaga , et tegelikult on asi juba seal , palju mm-hmm. kaugemas kohas ja sedasi saab õpetada , nii et ei peaks minema asi ainult kliiniliseks . just . Kui eelmisel korral , kui me rääkisime Kene Vernikuga uneteemadest , siis ma küsisin talt küsimuse , et kui Kene oleks uneminister , et mis oleks mingid viis muutust , mille ta ellu viiks , et eestlaste unekvaliteet oleks ideaalne , mulle tundub , et see on tegelikult hea küsimus , mida ma võiksin küsida ka sinult , mitte une kohta , aga noh , et meil on töö- ja terviseminister , on ju , aga kui meil oleks vaimse tervise minister , kellel on absoluutne võim ja seda ametikohta täidaks Carina Laas , siis mis oleks need , olgu , ütleme , kolm või viis kõige olulisemat muutust , mille sa viiksid ellu selleks , et meie vaimne tervis oleks hoitud ja et inimesed saaksid asjakohast tuge ja abi , tõenduspõhist tuge ja abi ? Nõus , et neid muutusi tuleb teha , ilmselt tuleks teha korraga , üks on see , et vaimse tervise teemad ja see , kuidas enda eest hoolt hoida ja see ei käi ainult vaimse tervise kohta , vaid tegelikult ka füüsilise tervise kohta , sest meil on tohutu liikumisvähesuse probleem mm-hmm. ja terves kehas terve vaim , öeldakse , et me peame oma keha eest ka hoolitsema , et need teemad tuleks viia palju madalamasse kooliastmesse suuremas mahus , sest mis meil on nendest üliintelligentsetest lastest kasu , kui nad on vaimselt pärast katki , tekib küsimus . et ma ei taha nüüd öelda , et me peame lastele kooliprogrammi midagi juurde panema , aga tuleks ilmselt üle vaadata , et mis asi see on , mida me neile õpetame , et meil on vaja , et nad ellu jääks kogu selle oma intelligentse pagasiga , mille üle me nii uhke oleme , PISA testid . Ja siis loomulikult korralike vaimse , noh , võtame tänasest kohe kinni , psühholoogi nimetuse legaliseerimine ja kaitsmine . Ja siis tõepoolest , et psühholoogid oleks , igas koolis tegelikult võiks olla neid kaks tükki lausa , teeks nii , et kõigepealt oleks üks päris psühholoog , mitte see , kes on tugispetsialist , kellel ei ole võib-olla psühholoogiharidustki , on tahtnud hea inimesena lapsi ja õpetajaid aidata , aga tegelikult on oskused puudu , aga ikkagi toetada veel tugevamalt koolipsühholoogide arengut ja et neid oleks rohkem . ma arvan , et need on päris head mõtted . Need on väga head mõtted . aitäh sulle , Carina , täna sellel teemal rääkimast , sinuga oli väga huvitav vestelda ja selline saigi meie tänane episood . ma väga loodan , et te nautisite seda , et see andis teile mõningaid vastuseid ja võib-olla ka uusi küsimusi . kui see nii on , siis te saate kirjutada mulle aadressil marta@storiesforimpact.com oma soovitustega ja küsimustega , kes võiks veel meile külla tulla ja millistel teemadel oleks oluline rääkida . märkige ennast kindlasti ka podcasti jälgijateks nii Spotify's kui Apple Podcastis kui Stories for Impacti kodulehel . tegemist on Erasmus Plussi poolt ellu kutsutud täiskasvanu haridusprogrammiga , kus nii nagu täna Carina , käib meil igas episoodis külas keegi vaimse tervise valdkonna spetsialist , kelle abil me järgmisel korral võtame siis pulkadeks lahti juba päris uue teema . kuulake meid jälle , kohtume uuesti järgmises Mis mõttes episoodis .